karelang familia. Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apimwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasina Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rion, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Perdi Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Arnel and Patrick Ocampo, Rosario Gasa and family, Michelle Gasa, Violeta Garland, Tenorio family, La Tenorio. Birthday, Lorraine Renny Cruz Ocampo, Felipa Neri Rodriguez Ocampo, Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitog, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo. Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Niña Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Francis Joy Ocampo, Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Lucia Flores, Marieta Roelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rupina Bauge, Natividad Ocampo, Florence Mandap, John Ian Mendoza, Lorna Giao, Lamberto Manlutak, Amor Solo Pinlac, Richie Ocampo, Ben Ocampo, Erwin Sumbillo, Samuel Senica, Conchita Gomez, Demetrio Sarmiento. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Pelino La Salome, Jose Tongol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Gento, Irene Magcalas, Simeon Maria Godofredo, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin Consolacion Reynaldo, Santiago Rosalin Melvin Gregoria Eli Honorio Marcela, George Jose Marcela George Jose, Maxima Rodolfo Jose Ramier Bautista, Fortunata Lopez Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria Erico Mariano, Angelina Amparo Felicidad Melanio Paulino. Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara Simeon Maria, Godofredo Tayag Getulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer Randy Charlie Fernando Francisco, Ignacio Jomer Carlos Maria Isidro Enrico Mariano, Joselito Castro, Rafi Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Rodolfo Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben, Elena Reynaldo, Saturnino Carlos, Niña Carlos, Honorata Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Lolita Tantenco, Eustaquio Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Gerardo Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Jose Salvadora Juan Severa Roberto Wang, Lorenza Kenching Mariano Maria Luz Lucia, Aurora Castor Maribel Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo Sr., Fortunato Tomas Joan Sclelan, Cornelio Marcelina Dionisio Mervin Dalugdugan, Tess Sita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina Elena Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Rey Ronnie Simona, Cristobal Felisa Tarine, Dominga Valencia, Cornelia Emilio Dionisio, Jerome Jose Anselma Serrano, Estrelita Ocampo Manawag, Supriano Barbo, Carol Pelino Marcelina Ocampo, Anthony Palo, Joel Taho, Michael Laksamana, Nicolas Apolonia Herminia, Victoria Pablo Hermenegilda Felipe Marivic, Antonia Marciano Elena Socorro Ocampo, Feliciana Macario Elfleda, Paulina Felipe Flora Macario, Eleuterio Philip Vincent Paul Christian, Cornelia Emilio Dionisio, Jerome Bening Maxima Jr., George Santiago, James Carr Alarcon, Maria Nakpil, Mercedes Franche, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu. Mayap a sisilim mu naman pu. Ba tamu pung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, tanggapan tamu ing palpikasala tamu, at ipanalangin tamu king Ginu ing patawaran at pasiknangan na katamu. Ginu, pakaluluan mu kami, uling mikasala kami keka. Ginu, pakit me kekami ing pakalulu ampon lugud mu, at ibie mu kekami ing kaligtasan. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, maging malam kalub kekami, ban ikaming magmasusi king misteryo ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, apangiturian mi mu naman sanang mitutula, kambe ra ring sablang banal, king panyatang nang pasibayu, king kawakasan ning panaun. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding minantabe kang Pablo, tikyan de angga karing Atenas, at migbalik no kambe ning panabili nang Pablo, kari Silas at Timoteo, king pakikitan de king pekamalalagwang panaun. I Pablo tinalakad ya libutad ning kapulungan king Areopago at nganang migsalita, Memalen ning Atenas, ikit ku na't atangalan nung nu ko anti karelyoso, uling kabang maglakad ku king kekayung syudad, miglalawe karing lugal a pisasamban yu, menakit ku naman metung a altar a nung nu makatatak king Dios a e pikabaluan. Iti pin kekayung sasamban, bista't man e ye balu. Ya ngeni ing panaral ku kekayu, ing Dios a mengawa king yatu at king sablang atyu king yatu. Ya ing Ginu ning banua't labuad, at e ya mabibie karing templos a telakad da ring tau. Ni e ne kailangan ing nanu pa mang ibie na ning tau king pamagobra na para kaya. Anti ning ya mismu ing babie-bie at pangisnawa at ing sablang nanu pa man karing sablang tau. King metung mung tau e mu ing lelangan ne ing meto ketawan, bareng alaganapan ing mabilug a yatu. Nune pa man, munta ta rin king mituldung kapanaunan, nung angga ya kapilan magluid ing balang bansa, at ya naman ing mituldu karing anggana na ning sasakupan ning balang metung karela. Depatan na ing makanyan, ban ding sablang tau pagdulapan de, at marahil malyari lang atuklasan, king kekaba ning pamikapkap da king dalan a painturu kaya. King kamatutuanan, e ya marayu king kaninu pa man kekatamu. Anti na ning kaya ta mabibie, at kikimut, at magluid. Antimo pin ing sasabian ding mapilan karing kekayung mangabiasang talasulat. Itamu ngan anak na katamu, anti na ning anak na katamu ngan ning Dios. Ala tang matulid misip king ing kadiosan na, wawangis king isanu pa man megawa. Megawa king gintu, pilak, o batu, a inubug ning gelingan na, pangamat at pagdukit ning tau. Dapot ing Dios e no pinsingan ding panaun da ding tau, ala lang balu. Dapot ngeni, yuyutus na karing sablang tau, nukarin la pa man king painggulut no king sabla rang dewakan. Uling tinuldu yang aldo, o nung kapilan e ne ukuman king ganap a matulid ing mabilug a yatu. King kapamilatan ning metung a tau, keyang pinili. Minye yang katunayan inggil kaniti para karing sabla king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning taung ita. Kabud dimdam da kang Pablo ing sasabian nang pangasubli nang mebie ning metung a tau, ding mapilan karela, mipakaili lang masikan, ding aliwa naman, bisa ke pang damdam pasibayu, dikil kanyan. Kaybat na nita i Pablo likwan ne ing kapulungan, ding mapilan tinuki la kaya at sinalpantaya la. Metung ya kareti i Dionisio, metung nang galame ning Areopago, at ing metung a babaing milaguan Damaris, at ding aliwa pang dakal. Kaybat niti i Pablo, meko ya Atenas at minta ya Corinto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mitmu ya ing banua ampo ing labuad king kekang ligaya. Ulitan taya pu. Mitmu ya ing banua ampo ning labuad king kekang ligaya. Purian me, o banua, ing Ginu. Purian ye ikong bigang matas. Purian ye ikong sablang anghel. Purian ye ikong sabla nang kawal. Pakibat. Mitmu ya ing banua ampo ning labuad king kekang ligaya. Ikong sablang ari at bansa keti king yatu, ikong prinsipe at manibala king banua, kabaintaunan o kadalagnan, matua at pati na ring anak man. Pakibat. Mitmu ya ing banua ampo ning labuad king kekang ligaya. Purian ye iko ngan sabla ing lagyu ning Ginu, uling ing lagyu ya mung bukud masaplala. Ing kamalan na lalagpus king banua't labuad, at ya ing mitatas king kamalan ning keyang balayan. Pakibat. Mitmu ya ing banua ampo ning labuad king kekang ligaya. Pitunganan na lang dangal ding tapat nang alipan, ing meto Israel, balayan nang pakamalan, purian ye ing Ginu. Pakibat. Mitmu ya ing banua ampo ning labuad king kekang ligaya. Alleluia, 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 alleluia. Aduan ku king Ibpa king pagkaluban na kung metung pang Paraklito, ban manatili ya kambe yu kapilan man. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing keyang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu agyung dalan ngeni. Dapot nung datang ne kekayu ing Espiritu ning katutuan, tairan na kayu king kabilugan a katutuan. E ya magsalita king sarili na, nune sabian na itang keyang dimdam, at magsalita ya karing bage a paintungul. Ya paligayan na ku, anti ning ing sablang sabian na kekayu, manibatan king sablang sukat kung sabian. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Inya pin sinabi ku kekayu, ing sablang sabian ku kekayu, manibat king sablang sukat kung sabian." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibayu pu, mayap a sisilim kekayu. Mayap a sisilim. Panupaya yu pu nung mangapyuk ku uling Masakit ya pu ing lalamunan ku. Antimo pu siguru ing balu yu na ding alagad na ning Ginu, anti ning ordinaryu lang tau, mekad, e la man memag-aral, ne pu. Maliban kang San Mateo, a biasang sumulat, at kang Judas Iscariote, a biasang mamilang naman, ne pu. Anya pin, mekad nung ari-recall yu pu, neng kai rugu sabian ning Ginu karela, "Kaina yu naman misip," ngana. "Anggang ngeni e yu pa aintindian?" ngana. Maralas kasi, e ra aintindian ing tuturu na ning Ginu. Uling king background, kang San Marcos, metung karing ebanghelista, mas mabagsik ya. Ding alagad ning Ginu, maklak la buntuk para kaya, para kang San Marcos. At dimdam tamu king ebanghelyu na naman San Juan ngeni, ngana, king umpisa na, "Dakal ku pa buring sabian kekayu. Dapot e yu pa agyung pakiintindian ngeni, not now," ngana wari ning Ginu. Dapot, ing buri ku pung dinan tang pansin, aliwa naman ing lalam na ning tuturu na ning Ginu. O kaya aliwa ing sakit o misteryu a panaral na ning Ginu. Buri kung pakikitan tamu ya pin ing kapibabatan na ning Ginu king pamanuru kareng alagad na. Ing kapibabatan na. He is a very patient teacher, master. Mapibabata, papanupaya ya karela. Anggang maralas, e la talus ing sasabian na ning Ginu. Atin penandit, misasagad ya, ne pu. E ku balu nung apalalbe ne itang pelikulang The Chosen. Maralas karin ing Ginu, papalwal ne ing sakit na lub, "Ba't e ra ku aintindian reng alagad ku?" ngana ketang pelikula. Matyaga ya talaga, mapibabata ya king pamanuru na king Ginu. Migit ya pa kareng grade 1 teacher, ne pu. Kaya kareng grade 2 teacher. Mapibabata lang dili pu kanu kareng mestra ren, reng grade 1 at grade 2 teachers, ne pu. Kasi ultimu, pamanalan lapis, tuturu da kareng anak. Ala la pang kamuang-muang, neng kai, ngana rang magkainge, ngana nang ating matudtud, ngana nang ating mipapate. Imagine yu pung tuturu, ne pu. Kaybat nakakuyad ing attention span da reng anak, reng grade 1, reng grade 2. Dapot ing Ginu migit ya pa kesa kareng teacher a grade 1 o grade 2. Kasi, rening alagad na, atin nong isip. Biasa nong misip. Dapot uling e la megaral, mekad masakit ing magkasakit lang aintindian da ing turu na ning Ginu. Uli nang itamu pu, ne. Mekad alus memag-aral tangan pu keni. O kaya me-graduate mu man high school. Pero ating penandit, e tamu aintindian ing tuturu na ning Ginu. Ne pu. Neng kai very challenging reng tuturu, reng amanu na. Maralas kailangan tamung magsakripisyu. Aduana, istung ating sakripisyu, e ya mayan. Siguradu yang masakit, ne pu. Nya nung itamung megaral, magkasakit tanang intindian ing tuturu na, e mas lalu na pa rening alagad ta. But it took them years ban alikas da king bie ra ing tuturu na ning Ginu karela. Lalung-lalu na nyang memamunta la karing meyaliwang lugal, ne pu. Ban ipanaral da ing mayap a balita, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ating mantabe karela, ya pin ing Banal a Espiritu, antimo ing sasabian na ning ebanghelyu ngeni. Ketang panaun da dakal persecution, mas dakal aranasan sakripisyu, kapagsubukan. Kalupa na ning aranasan nang San Pablo king mumunang pamamasa, ne pu. Panatuan de king pamanaral na siguru mabubor la o e re aintindian, kalyan de, ngana. Neng kai Nung isanu pa ing mayap a tutu, yang misakit ituru. Ne pu. King kaparang tau. Nung mas nanu pa ing mayap at masanting, yang neng kai e tamu aintindian. Dening alagad pekiapusan ding Ginung Jesus king pamanuru at pamanaral da, mipnung kapibabatan, matyaga, manupaya. Ngana ning English, patience is a virtue. Mamungang mayap ing kapibabatan. Nya pin pota pung magkasakit tamung intindian ing amanu ning Ginu king bie tamu, dagdagan tamu ing kapibabatan. Ipanalangin tamu kaniting misa. Balu ku maralas na kung mibabata king bie lalu na. But our Lord is continuously challenging us to be closer kaya. At kailangan ing kapibabatan. Lalu na, e mu king pamanintindi king tuturu na, pamanintindi king kaparang tau. Makananu talang atanggap nung ninu ila at nanu la penibatan. Amen. Talakad ta pu. Inyang i Pablo migsalita ya dikil king pamanyubling mebie ring sopistikadung paganu ning Atenas, ipakaili lang masikan, mitmung kababantang aduan king Espiritu Santo, ing turu na katasan na karing bage datang. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, balikdan mo ring inampun mung anak, alang-alang, lalung-lalu na ing kekaming Papa, ding obispo mi at pari, ipagkalub mung tarian da kami king obra ning hustisya at king pamanatiling karapat-dapat king lugud mu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginu ning katutuan at katimawan, maging inspirasyun da ka sana ring pambansa at popular ming pamuntuk, tairan de sa ing karelang balayan, e king bayung kalungkutan, nune king lalu pang maragul a katarungan at kalayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Jesus, ipagkalub me ing kekang Espiritu karing dakal a makabuklat palad a kayanakan. Ausan mong sumuyung lubusan king pamagtagulaling Kristiano, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O mayap a Ginu, pakaluluan mo ding daralan kasakitan, ding masakit, ding mikapinsala, ding makasukul at ding mamamate, ipakit mu sa karela ing kekang kapayapan at upaya, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitipun ke keti king kasalpantayanan at lugud, ban damdaman ing mensahe ning pakamalan mung Anak, ban tanggapan iti at mibie-bie agpang kaniti. Panaligan ming pakiramdaman mu la at pakibatan deting maluka ming siwala, kabang manalangin kami king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dampang mi ya ing tinape, tinape Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, paintulutan mu kaming mirakayanan king sariling kadiosan mu, king kapamilatan ning pamakiyagum mi kaniting sakripisyu, mananu na sanang ing pambiebie mi mituntun karing katutuan a pepakilala mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. Ampat ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, tinupig na ing kamatayan mi, at ing pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang nami ngan pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titi a pangambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuan ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuan ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14, ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan ampon ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Payapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mula ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapot mabie ya kapanayan mabie ya. Kekayu mu na ne karin Galilea, i Kristo tune pin mabie ya. Ari mi matabung pekakalulukan. Aleluya, amen. Aleluya, amen. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, e mu sana darayu ing pakalulu mu king balayan mu. Ngening birian meng penagaulan kareting maligayang misteryo, daptan mu naman sana ing ibat king sadyang pamibiebie, akua nang miras king panibayung bie keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tapung mag-offer bulaklak king Birhen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu ing aduan ku? Aliwa ing maniding yatu, Ing anak mung malakekang Gumirap